Иарбан ҭагылазаашьоу изаԥҵатәу аԥсшьаҩы ҳтәыла аҭаара игәаԥхо дҟаларц азы? Абри азҵаарала акәын ишхацыркыз аиԥылара. Ишаҳдыруа еиԥш, мызқәак роуп иаанхаз акурорттә аамҭа алагаразы. Уанӡа иҟаҵатәу даара ирацәоуп ҳәа азгәалҭеит атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина. Хаҭала аԥсшьаҩы ишәарҭадара арӷәӷәареи уи дахьаанкыло асасааирҭаҿы ацқьареи уаҟа имаҵ зуа аперсонал рхымҩаԥгашьеи зегьы ацклаԥшра рыҭалатәуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Анаҩс акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иажәахә аҟны иазгәеиҭеит, зегь реиҳа ихадоу аԥшаҳәақәа рҭагылазаашьа макьаназы уаҩы игәы иахәартә ишыҟам, иаанхаз аамҭа рхы иархәаны ақалақьқәа рхадацәеи дареи уи арԥшӡаразы аусура наԥшадыркуа. Ҳара агхақәа иҳамаз ҵыԥх иаҳбеит, иҳазцәырҵыз ҳбеит, хәыҷык ихаҭахаз иҵегьы иаҳарӷәӷәеит, нас, убри аганахьла. Уажәы, нас, ара азҵаарақәа ицәыраҳгаз рацәоуп, уи иахьа асезон ааиаанӡа зегьы иҳаӡбоит, ари ашықәс иҭагӡаны иҳаӡбоит ҳәа шәаҳҳәар, шәаҳжьоит, аха иҟоуп ихадоу иахьа азҵаарақәа иӡбатәу, уи аӡыргара аганахьла, уи иахьа аҳәаа инахыҵуа ирцәырҵуа апроблемақәа, иара егьысгьы ирыдыркыло атуристқәа, рхы иадырхәо аԥсшьаҩцәа, убарҭ азҵаарақәа аӡбара азыҳәан абарҭ знапы алаку ҳармазҵаакәа азакәандырраҿы иҟоу иахьа аорган иҳамоу ауаажәларратә еизараҿы иҟоу аус зуа адепутатцәа абра иҟоуп, урҭгьы нас зныкымкәа-ҩынтәыкәа ираҳахьеит, иара убасгьы нас иара ибзианы ирдыруеит иахьа иҟаҵатәу, ҳхшыҩ еилаҵаны ҳазегьы иахьа аиаша амҩа ҳақәлозар ҳәа ҳазҿу убри ауп. Аиԥылара иалахәыз ауаажәларратә палата ахаҭарнак Низам Хапат аидеиа ҿыц рыдигалеит еизаз зегьы. Иара иҳәеит, атуризм аҩнуҵҟа ауаажәларратә хеилак аиҿкаара шаҭаху, анаҩс мчыбжьык ахь знык иадамхаргьы, аилатәарақәа рымҩаԥгара ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рылацәажәаразы. Аҳәынҭқарра аиҳабыреи абри абизнес иалахәу ҳарҭ ҳамчқәа еибыҭаны, абас ҳаидгыланы аус ааурц. Абри апроблемақәа ҳазегьы ҳаидтәаланы ҳаицәажәаны, абри шықәсык знык асезон налаго ҳаизоит, иаҳҳәоит, ҳазегьы иаҳдыруеит апроблемақәа, иӡбатәу, апроблема иҳамоу иаҳдыруеит, аха убра иаҳҳәоит, убра иаанхоит, убра иаанымхарц азыҳәан ҳара иҟаҳҵар ҳҭахуп акомиссиа, шықәсык знык акәым, мчыбжьык знык ҳаикәшараны, акы-ҩба иҟаҳҵаша, акт иҟаҳҵаша, аҩба даҽаҿы иҟаҳҵо, ҳааҟәымҵӡакәа убригьы шаҟа иҟаҳҵаз, иабанӡаҟаҳҵаз, шаҟа иҟаҳҵараны ҳәа убарҭ зегьы, убырҭ ҳазегьы ҳаидгыланы аус еицааур, аиҳабыреи ҳареи иаҳа алҵуеит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Аилатәара иалахәыз ирыман алшара ҳаԥхьаҟа ишьҭоу акурорттә сезон аиӷьтәразы дара рхатә гәаанагара аҳәара. Аиԥылараҿы иара убасгьы иазааҭгылан еиуеиԥшым асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рхаҭарнакцәа рперсоналцәа русура ахылаԥшра шаҭалатәу. Ихадароу зҵаараны иқәгылан Аԥсны аинфраструктура ашьҭыхра. Уи аганахьала ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа ӡбашьас ирымоу атәгьы иалацәажәеит атуризм азы аԥсуа хеилак имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.